Brwydrau. Mae'r bobl frodorol wedi bod yn ymladd yn erbyn yr Engil Saxonaidd am genhedloedd. Mae yna wybodaeth am frwydro ers i'r Engil Saxonaidd gyrraedd ym Mhrydain yn y 5 ganrif. Ac mi wnaeth y brwydro peidio pan mae Lloegr a Chymru uno yn yr 1 ganrif ar 15. Dyma rai o'r dyddiadau a brwydrau pwysig yn ein hanes. Rhwng 492 a 496, roedd 4 brwydr mawr lle wnaeth Brenin Arthur ennill yn erbyn y milwyr Engil Saxonaidd. Yn y 6 ganrif, mi wnaeth yr Engil Saxonaidd ennill y rhan fwyaf o dde Lloegr. Da ni'n credu bod y wedi ennill dinas Londinium, sef Llundain, yn 550. Yn y 7 ganrif, roedd yr Engil Saxonaid yn cyrfhau ei grym yn y de a'r dwyrain. Roedd y bobl frodorol yn ceisio ennill eu tir yn ôl, ond yn methu. Yn 616, mi wnaeth yr Engil Saxonaidd guro milwyr Powys a Gwynedd ac ennill Caer. Ond yn 685, mi wnaeth y bobl frodorol ennill brwydr yn y de a chipio ychydig o dir yn ôl. Erbyn yr 8 ganrif, roedd y bobl frodorol yn ymladd yn ôl yn erbyn yr Engil Saxonaidd ac mi wnaethon nhw lwyddo i gadw arfordir Cymru yn ddiogel. Erbyn y 9 ganrif, roedd tywysogion Cymru yn gryf. Roedden nhw'n amddiffyn Cymru ac roedd y 10 ganrif yn eitha tawel, heb frwydra mawr. Mi wnaeth pethau newid yn 1066 pan glaniodd y Normaniaid yn Hastings. Roedd y Saeson yn rhy brysur yn ymladd yn erbyn y Normaniaid i boeni am y Cymru, felly mi wnaeth tywysogion Cymru gipio'r cestyll yn ôl i Gymru. Yn y 30 ganrif ar 10, roedd Edward y cyntaf yn teyrnasu yn Lloegr ac roedd o isio Cymru. Dyma pryd newidiodd hanes Cymru y mwyaf. Roedd Edward yn adeiladu cestyll mawr cryf ac o'r rhain roedd y medru ymladd yn dda. Fesul tipyn, roedd y Cymru yn cael ei gwanhau tan 1485 pan oedd Cymro, Henry Tudur, yn teyrnasu yn Lloegr. Erbyn diwedd amser y Tuduriaid, roedd Cymru a Lloegr wedi uno.